Lapit! Ang layo. Ba! Push up agad o. Right. Pesa atas karte, Jamer. Rebound. Patay si Atan. Patay! Bang mo. Bang! Ano? Pesa! Pesa! Lapit! Up, wait lang. Lapit, pre! Titira yan! Benza! Bang! Bang! Nasyagul! Kalaksak, pre! Kalaksak! Lapit mo, lapit mo! Uy, foul! Ano? Oops! Awat! Ano gago? Oops, awat lang! Laro lang! Tununtok ka akin eh. Tununtok, bay. Depensa, pre, lapit. Patay ka, buddy. Turbol yun. Rebound. Oh. Kanino? Ha? Last touch, pre. Sa'yo, pre. Last touch siya. Depensa, dito na laksak, pre. Jakamer, uy. Rebound. Depensa, lapit, bay. Patay ka ngayon. Rebound. Lapit. Putang ina, walang depensa, pre. Walang lambot. Dikit. Ano. Ano, gabi, labot. Relax lang, Gul. Bangin na, Gul. Si Spider-Man yung galit. Spider-Man. Op. Ano, gago, ano? Kalaban. Patay ka na. Ha? Rebound, ayan na. Op. Layup yan! Pangina sa akin, depensa. Patay ka kay Dagul. Rebound. Op. Ay, go. Yes! Ano? Tuwa dito, depensa, bay. Depensa, lapit pa kasi. Ano? Patay ka, tiniraan ka. Bang! Night! Lapit kasi, pre. Porto, depensa! Layo yun. Bang! Depensa! Bang! Binaril! Nako! Di ba yung rebound? Diskarte! Jakamer na to! Scatter! Sagang! Rebound! Patay ka! Abol! Rebound! Ano? Wala pa. 6-4, hindi, 5-3. Diskarte! Patay ko. Rebound, labas daw. Depensa! Wala na. Rebound! Op, uy, binak pa. Op, awat, pre. Uy, susuntok. Relax lang, pre. Drew, relax lang. Ang sabi mo, Evan? Tutulong si Andrew, pre. Relax ka lang. Labas ka eh. Sabihin mo sa kanya. Palit siya, Gul. Ano yung Gul? Gul, ano yun? Gago, iyak si Dagul. Depensa, patay ka. Pinatira mo na naman si Dagul. Suhutog bili. Rebound! Lapit! Diba? Ano? Oh, night! Ano gago? Tulog siya, guys! Gago na tulog. Spider-Man kamot. Pre, depensa, pre. Gago, ayaw na ni Atan. Pre, asuwin mo na yan. Patay ka. Surbol yan, di ba? Bobo! Wala. Ay, gago siya, Gul. Diskarte. Op, diskarte sa lasa. Op. Foul. Nanakit. Sa lasa. Mispot. Bang! All five. Time out. All five. Yan, bigyan mo. Good, depensa. Ayun na. Wala ka, boss. Rebound. Tangina, walang rebound. O, tira mo. Rebound. Tabon. Atan. Wala.
Time out! Time out! Time out! Pautak yan, boy! Ano, goal? Ano? Goal, okay lang, goal. Okay lang, depensa, goal. Ayun na! Ano? Foul! Foul! Ano yun? Sabihin mo, foul! Hop! Sabihin mo, foul! Sabihin mo, foul! Tawag ka, foul pag tinula ka. Oh, lamang isa, 6'5". Depensa! Rebound! Depensa! Ano mo, talo ka kay Dagul. Depensa! Ayun na! Jackhammer! Jackhammer! Uy! Uy! Foul! Foul! Time out! Lamabol! Uy! Hop! Hop! Uy! Hop! Hop! Awat na gul! Awat na gul! Gul! Laro lang gul! Ay! Tutok mo kasi maayos! Huwag naman na pa! Ay, bola, nakashoot siya eh. 7-5, pre. Gago, tinamaan yung beautiful eyes eh. Tingin nga ako ba eh. Gago, tinamaan yung mata ni Atan. Gago si Atan. Ano, natutuwa ba? Hindi ako natutuwa ba eh. Tumatawa si Tibar, bay. Tumatawa si Tibar. Tangin na, pre. Wala ka kasing depensa, pre. Puro galit. Yeah, galit inuuna niya, di ba? Kaya nga, puro galit kasi. Puro galit kasi tututok mo. Shoot mo lang. Kasi ito pagkakita ko, kanina nagdasal ka, naka-all tayo eh. Oo nga eh. Dasal ka ulit. Oh, pinaliguan pa yung sarili. Oh. Muna. Pre, gago si Atan. Gago, pinusyapan lang. Gago si Atan. Gago si Atan. Pre, depensa pre. Sa'yo bola pre. Score ka pre. Score ka. Si Arte, lapit mo. Tumira na naman. Uy, yun. Batay. Uy. Batay! Puro kasi dahil. Ito. Depensa. Pag-is na palay. 8-5. Tatlo. Depensa. Rebound. Depensa. Patay ka na. Puro ito po. Ano masasabi mo doon, Gol? 9-5. 9-5. Ano, pangapay nga. Ano? No. Tapos, geng. Geng. Wala na. Nanakit ka eh. Ano yun, Gol? Ano mo tayo mga alam, Gol? Nanakit. Laksak, pre. Dalang. Yan! Depensa! Time out. Time out. Gagapangin to, gagapangin. Dito! Wala nang paul-paul yan! Ah! Depensa! Depensa na! Uy! Ay, walang ganun! Dalawa na lang yan! Depensa mo! Pag bigyan mo ng bola, depensa ka agad! Depensa ka agad! Depensa ka agad! Dikitan mo na agad! Steal mo na yung bola! Depensa mo na agad! Depensa mo na! Sapakin ko ulo mo! Pre, depensa! Pre, depensa! Gagapangin nga niya yan, ya. Gagapangin niya nga yan. Oh, wala pa! Wala pa! Spy, bigay muna, bigay muna. Ulo. Ano ba? Ano ba? Tabla na! Tabla na! Tabla na! Tabla! Tabla! Tabla ka! Ano, tinabla? Ano? Gulangan? Gulangan. Yakin! Ayawin ha? Ayaw? Ako na palalo! Tabla yan. Wala kayo ako? Tablan! Tabla! Siway! Labay! Dito! Uwi tayo! Tara! Bay, tara na! Bakit? Tukita mo! Tukita mo! Bakit? Ha? Ayaw! Tukita mo! Papatulan na ito! Diyan mama mo. Ano ba? Awat na pre. Ano ba? Bakit? Pre, awat na pre. Tama na pre, depensa ka na lang. Bakit? Tangin mo rin! Tangin mo rin! Bakit? Tama mo rin! Tangin na mo! Bay, tama na. Buwag! Kago! Depensa, depensa, lapit to. Na. Hop, hop, go, hop, wala pa. Wala pa. Yan, takin na. Binigyan. Depensa! Depensa, depensa na, depensa.
9-8. Bay, 9-8 lang. Di pa tapos. Bay, di pa tapos. 9-8 lang. Last shot. Let's go. Ano ba yung score? Salaksak, pre. Salaksak. Salaksak. Uy. Oh, kami ha. Lewas. Wala, di dapat labasan. Olas, boss. Olas. Labasan dapat, labasan. Daya ka, ha? Bay, olas ba? Depensa ba? Isang depensa na lang. Pag na-shoot ka, panalo ka. Pero depensa. Olas, paras last. Depensa ka na lang isa. Isang depensa na lang, bay. Bay mo na. Pahinga muna, time out. Isa. Wala, si Anto sumali. Nagagawa sumali. Nagagawa, uy. Uy. Awat. Gul dawat na. Ha? Kapalan! Tayo na! Kapalan! Sabi na, gula. Kapalan! Tayo na nangyarap kayo! Daw rin, bigyan na ba? Sa'yo bola, olas ba? Suko ka sa'yo bola, olas. Kung tayo na nangyarap ako! Shoot mo ng bola. Nananapak ka naman talaga eh. Tama ka. Kapalan! Tama na talaga, surrender ka Wala, ngayon. wala. Surrender ka ngayon. Kasi sumuko ka eh. Ano? Tama lang tayo na nagawa sa akin! Ano? Hindi ako kaya gago! Uy. Olas pre. Hindi ba to? Uy. Olas na pre. Sabol ka. Igas. Uy. Out. Uy, wala yan. Wala yan, dapat mas, wala yun. Shoot mo maayos, walang ganun. Gol, ayaw mo na yun, siguro. Uppercut kita sa pak. Salaksak, malinis lang. Bye. Foul na, foul. Ano nga? Dako niyo ba? Oo nga, foul na nga eh. Labas! Labas. Ano nga? Salaksak. Salaksak. Uy! Tawad na. Foul. Ready naka-ready oh. Uy, relax na boy. Palitin mo muna ako. Palitin ko itong manuot. Bayan yata, sobo. Uy! Oh, pinusyaban! Awat na dun, awat. Panapos! Uy! Saksak! Scatter! Spin! Uy! Tabla na! Oh. Takina mo ba? Eh! Silaksak! Sure mo lang, sure! Foul! Pwesa!
Rebound! Pensa! Ayun na! Uy! Ay! Gago! Dito na! Time out! Time out! Pensa! Ha? Tulak ka na eh. Tulak na. Pensa! Lapit! Yay! Walis! Ano na? Foul down! Foul! Uy! Lo! Ang gago mo sumalali. Gari ka, lo! Go, Drew! Wag doon! Magkasali, Drew! Tan! Tara, tama na ninyo! Kapait siya guli, nagtitimpo eh. Drew si Andrew sasali, gago. Naka-ready pala. May ilo. Parang si ano, parang si San ah. Ay! Ano? Ay! Uy! Uy! Ay! Walang bawi! Oh! Uy! Ano? Ano? Ay! Gago! Tabul! Kaya mo lang. Ano? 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 Si Adam! Si Adam! Gago, pre! Uy! Pinato! Ubus kayo lahat! Hindi na! Shake hands! Ulo! Uy! Tama na, Gul. Magiyak si Dagul. Gagamiyak si Dagul. Tama na! Akin bembang! Dami niya na. Tama na, Gul. Overtime na tayo, Gul.